FH-ingar tók á móti Sligo Rovers í gær, en Sligo er í öðru sæti írsku deildarinnar á meðan FH situr í 8. sæti Pepsi Max deildarinnar og hafa ekki unnið deildarleik síðan í maí. Fyrri hálfleikurinn var bragðdaufur og besta færi kom ekki fyrir á 38. mínútu þegar Stephen Lennon átti skalla rétt framhjá. Í síðari hálfleik mistu gestirnir frá Sligo fyrirliða sinn af velli með rautt spjald. FH-ingar náðu að nýta sér liðsmuninn. Sigurmark leiksins kom á 85. mínútu þegar Stephen Lennon skallaði boltan í markið. FH fer því með eitt mark með sér til Írlands og í góðum möguleika á að fara áfram.